Je suis en paix. Jésus, merci, merci, Seigneur. Merci, merci, Jésus. Merci, merci. Lehna n Ssid ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kunemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Leḥqet-d, zuzrem tavidyut-agi a tarwa. Leḥqet-d, zuzrem tavidyut a tarwa, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek. Pour être heureux sur cette terre, j'ai besoin de ta justice. Justice, tu me l'as donnée. Ta direction, Jésus me guide depuis la croix. Amen. Lehna n Ssid ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kunemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Je suis ta brebis, Seigneur. I wakken ad nili d iseɛdiyen dagi di lqaɛa, neḥwaǧ ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa yelhan tefkiḍ-tt-id seg wasmi i tefkiḍ, i txedmeḍ leqdic n ṣṣalib. Asmi d-tenniḍ kulci yennekmal, s leǧruḥ-ik, s leɛtab-ik, nekkini ḥliɣ. Halleluya. Jésus, merci, merci, Seigneur. Merci, merci, Jésus. Merci, merci. Quand tu as dit tout est accompli, tu m'as tout donné. Asmi d-tenniḍ kulci yennekmal, imir-nni i yi-d-tefkiḍ kulci. Lehna n Ssid ad d-tili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kunemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ccna-agi isem-is di YouTube, Pour être heureux sur cette terre. Tzemrem ad tafem ccna-agi. Nekkini ad ceǧǧɛeɣ atmaten tisetmatin. Lehna n Ssid ad yili d myal yiwen, d myal yiwet, atmaten tisetmatin. Zuzret, zuzret tavidyut-agi. Zuzret tavidyut-agi i wakken ad d-yili nnfeɛ d ameqqran. Ma yella tsellem-iyi-d akken yelha, uqmet-d akkagi pouce neɣ j'aime, akken ad waliɣ d akken yeṣfa, yeṣfa ṣṣut. Ad d-nebdu aselmed s ṛṛeḥma n Yasuɛ Lmasiḥ. Xedmet-d ulawen, xedmet-d pouce dinna, tinim-iyi-d ma yelha ṣṣut. Ɛerḍet-d atmaten nniḍen, gma-tneɣ Ɛacur, gma-tneɣ Naṣer, gma-tneɣ Lɛaziz. Ɛerḍet-d gma-tneɣ Remḍan. Ɛerḍet-d gma-tneɣ Ɛebdelḥaq. Ɛerḍet-d atmaten nniḍen ɣer anejmuɛ-agi, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Depuis la croix. Iwakken ad nili d iseɛdiyen di lqaɛa, neḥwaǧ lehna-inek, lehna-inek tefkiḍ-tt-id ɣef ṣṣalib, i wakken ad neḥlu di lqaɛa neɣ ad nesɛu ṣṣeḥḥa. Neḥwaǧ ṛṛeḥma-inek, ṛṛeḥma-inek tbeggneḍ-tt-id seg wasmi i tesnekmaleḍ leqdic n ṣṣalib. Ccna-agi d lɛali-t mliḥ. Tesǧehdeɣ atmaten tisetmatin ad nadin ccna n watmaten-nneɣ iqdimen, wigad n zik, wigad-nni i d-yettmeslayen ɣef Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, wigad yesɛan imeslayen imeɛnen, ayen iwufqen awal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer ma nettwali icennayen n wass-agi, azul a weltma, azul a gma, zuzret tavidyut-agi wakken ad d-yili nnfeɛ d ameqqran. Asma nettwali ass-agi wigad icennun di tmezdayin, wigad icennun, ɣur-sen ismawen-nsen n ccnawi, lameɛna mačči d ccnawi i d-idemmer Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad ɛeḍment, ad ssalint isem n Sidi Ṛebbi. Lameɛna d ccnawi, ad d-tiniḍ d ccnawi n ddunit, d ccnawi yella deffir-sent ṭṭmeɛ n yidrimen, yella deffir-sent ṭṭmeɛ, ṭṭmeɛ n ddunit. Ad nkemmel tikli-nneɣ s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Aweḥḥi ixef wis 2, taṣeddart tis 12. Aweḥḥi ixef wis 2, taṣeddart tis 12. Aru i lmelk n tmezdayt n Birgamus, atan d acu i d-yeqqar win yesɛan ajenwi iqeḍɛen si snat n leǧwahi. Ẓriɣ anda i tzedɣeḍ, dinna i yella ukersi n leḥkem n Cciṭan. Teṭṭfeḍ deg yisem-iw, ur tenkireḍ ara liman, ur tumineḍ ara yes-i, neɣ ur tenkireḍ ara liman i tumneḍ yes-i, ula deg ussan n Antibas, inigi-inu unṣiḥ, i yettwanɣan ɣur-wen, anda akken yesɛa Cciṭan tanezduɣt-is. Taṣeddart tis 14. Lameɛna atan d acu i k-d-ssukkseɣ. Tesɛiḍ dinna win yeṭṭfen deg uselmed n Bilɛam, i yemlan i Balaq amek ara yendi ticerket i wat Isṛayil i wakken ad ččen aksum yettunefken i lmeṣnuɛat, yerna ad xedmen lɛar. Ad ɛawdeɣ taṣeddart-agi taneggarut. Lameɛna atan d acu i k-d-ssukkseɣ, tesɛiḍ dinna win yeṭṭfen deg uselmed n Bilɛam, i yemlan i Balaq amek ara yendi ticerket i wat Isṛayil i wakken ad ččen aksum yettunefken i lmeṣnuɛat, yerna ad xedmen lɛar. Taṣeddart tis 15. Tesɛiḍ daɣen wid yeṭṭfen deg uselmed Inikulaten, dagi s ṭṭerǧama n teqbaylit, nnan-d Inikulaten, Inikulawit, neɣ Linikulayit. Tub ihi, neɣ mulac, ad ɣiwleɣ ad n-ruḥeɣ ɣur-k, ad ten-ḥarbeɣ s ujenwi n yimi-w. Win yesɛan imeẓẓuɣen, yesl-d i wayen i d-yeqqar Ṛṛuḥ i tmezdayin. Win ara iɣelben, ad s-fkeɣ tamanna yeffren, ad s-fkeɣ adɣaɣ amellal. Ɣef wedɣaɣ-nni yura yiwen n yisem d ajdid, ur t-yessin yiwen siwa win umi i yettunefk. Neɣra-d deg udlis Uweḥḥi ixef wis 2, si tṣeddart tis 12 alamma d tis 17. Tadwilt n yiḍelli, nessebṭel kra n lemsasa i d-isebgen neɣ i yesselmad yiwen uqeddac di tmezdayin n Yillu neɣ di tmezdayin n tmurt. Ɣef wayagi, mbeɛd mi d-nefka ttenbih aṭas n tikwal, u mazal timsal nniḍen ad d-nali ad tent-id-nini, myal lḥaǧa di lawan-is, di lweqt-is. Mačči kan yiwen uqeddac, ladɣa aṭas n iqeddacen i yemseɛdalen, ad d-nini d akniwen, mseɛdalen, mtafaqen deg uselmed n lekdeb, i wakken ad zerɛen di tlemmast n wegdud n Sidi Ṛebbi lekdeb. Nekni a tarwa ɛzizen, ur nqebbel ara ad d-yeḍru wayagi, imi d inigan unṣiḥen n Lmasiḥ i nella. Ɣef wayagi, myal tikkelt aytmaten ad d-nas ad d-nemmeslay, sɛut ṭṭbiɛa i sɛan watmaten-nneɣ di temdint n Biriya. Myal tikkelt ad d-yas uqeddac Bulus neɣ iqeddacen nniḍnin i wakken ad d-berrḥen awal, sɛan yiwet n ṭṭbiɛa d akken ssenqaden tira iqedsen i wakken ad slen, i wakken ad walin ma yella ayen akken i sen-sselmaden d ṣṣeḥ akken i yella, neɣ d lekdubat i t-id-skeddiben, am akka i t-id-skeddiben iqeddacen-agi n tmurt, iqeddacen n lekdeb, iqeddacen i izerrɛen lekdeb di tlemmast n wegdud. Di tlata imukan di tira iqedsen, ama di Lɛahd Ajdid akken i semman imusnawen-agi n ddunit, i d-imeslay neɣ i d-tudder tira yiwen wemdan qqaren-as Bilɛam. Ad ɣreɣ tabrat tis snat n Buṭrus, axef wis 2, taṣeddart tis 15. 2 Pierre, chapitre 2, verset 15. Ad nɣer s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ǧǧan abrid n lewqam, ḍaɛen, tebɛen abrid n Bilɛam, mmi-s n Baɛur, i iḥemmlen lexlaṣ n leḥram. Lameɛna yettwander ɣef lmeɛṣiyya-s, d taɣyult tagugamt i d-ineṭqen s ṣṣut n wemdan, teḥbes-d nnbi-nni si lehbala-s. Imdanen-agi d leɛwanṣer ur nesɛi aman, d agu yettawi waḍu iwumi i yettuhegga ṭṭlam n uṭlis. S lehdur yeččuren d ulac, ttɣurrun s ccehwat n tnefsit, s lefsad, widak-nni i imenɛen melmi kan i wid i iruḥen di leɣlaḍ. Wagi d amkan anda i d-yudder gma-tneɣ aqeddac Buṭrus, argaz-agi i mu qqaren akka Bilɛam, yeǧǧan abrid n lewqam, iḍaɛ, yetbeɛ abrid n lexlaṣ n leḥram, ccehwa n ddunit, ccan n ddunit, yetbeɛ tadrimt s yisem n wanwa? S yisem n Umeɣlal neɣ s yisem n Sidi Ṛebbi. Ass-agi, aṭas n temsal ara d-nwali. Ad d-neddem tabrat n Yahuda deg yixef-is amenzu, yiwen yixef kan i tesɛa tebrat-agi, Yahuda, Jude. Jude, chapitre 1er, verset 11. A nnger-nsen, wwin-d abrid n Qayin, ɣerqen di lǧerra n Bilɛam ɣef yedrimen. Neǧren neɣ negren axaṭer ɛuṣan akken i iɛuṣa Quraḥ. Mazal ad d-nemmeslay s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ɣef Qayin, mazal ad d-nemmeslay ɣef Quraḥ, mazal ad d-nemmeslay ɣef yimdanen nniḍen i d-yefḍeḥ Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Ayɣer? Axaṭer a tarwa, Sidi Ṛebbi yettɛeggin-d ass-agi i tmezdayt ɣef yimdanen-agi, laxaṭer mazal ṛṛuḥ n yimdanen-agi mazal-it yettɛici deg waṭas n iqeddacen, deg waṭas n yimdanen ass-agi. Akka i yella Qayin. Qayin ula d netta d amdan. Qayin mmi-s n Adam. Ad nekkes yiwen n leɣlaḍ i d-qqaren akken i d-yenna yiwen n nnbi n lekdeb di ddunit, ladɣa si Marikan, yenna-yak dakken azrem di leǧnan yella amzun ɣef ṣṣifa n wemdan, igen netta d Ḥewwa, yefka-yas zzerɛ, dɣa tesɛa-d Qayin. Wagi d aselmed n lekdeb. Wagi d aselmed n lekdeb. Ayɣer? Ad neldi yiwet n tseddart, ad d-nini ayɣer ayagi d lekdeb. Laxaṭer ayagi ur iwufeq ara adlis n tudert, adlis n tidet, ur iwufeq ara tira iqedsen. Ɣef igatmaten, wigad ur yessinen ara tira iqedsen, wigad ur yeqqaren ara awal n ṣṣeḥ n Sidi Ṛebbi, yeshel fell-asen ad ɣelṭen. Ad t-id-tafeḍ aḥemmal i d-yusan ad ten-yerfed. Aqeddac i d-yusan, hop, ad ten-yawi ɣer lekdeb. Walit a tarwa d acu d-yenna Sidi Ṛebbi s timmad-is. Atmaten, tisetmatin di tmurt n Leqbayel i itebɛen aselmed n nnbi n lekdeb umi qqaren Branham, laxaṭer aṭas i yebdan ad t-ttabaɛen, faqen-as yeskiddib, dɣa ǧǧan-t, ǧǧan iselmeden-ines, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Llan wigad sɛuẓẓugen, ugin ad slen i tidet, ugin ad ɣren awal n tidet i wakken ad faqen. Ɣef wayagi, ad d-nsel ayen i d-yenna Yillu di la Bible-nni teqqareḍ ula d keččini, i teqqareḍ ula d kemmini, d acu d-yenna Sidi Ṛebbi ɣef Qayin. Laṣel n ddunit, ixef wis 4, taṣeddart tis 6, ad d-nebdu syagi. Ameɣlal yenna i Qayin: "Acuɣer akka i terfiḍ, acuɣer akka yexṣer wudem-ik? Ma tweqmeḍ, ad tettwaqebleḍ. Ma tesxeṣreḍ, atan ddnub yegguni tawwurt, yebɣa ad yeḥkem deg-k. Lameɛna kečč ɣleb-it." Qayin yehder i gma-s Habil. Mi llan di lexla, yekker Qayin ɣer gma-s Habil, dɣa yenɣa-t. Ad nkemmel taṣeddart tis 9. Ameɣlal yenna i Qayin: "Anda-t gma-k Habil?" Yerra-yas: "Ur ẓriɣ ara. Ɛni d nekk i d aɛessas n gma?" Llant tseddarin nniḍnin ɣer zdat, nekkni humment-aɣ kan snat n tseddarin-agi, laxaṭer cchada n yiwen neɣ sin tṣaḥa. Nekkni aql-aɣ neddem-d sin inigan, snat n tseddarin, mtafaqent ɣef yiwet n temsalt. Sidi Ṛebbi s timmad-is i d-immeslayen i Qayin, yenna-yas: "Anida-t gma-k Habil?" Ihi, Sidi Ṛebbi yettwali Qayin akked Habil d atmaten. Sɛan yiwen ubabat isem-is Adam. Mačči d cciṭan i d-yesɛan, mačči d cciṭan neɣ d azrem i yefkan zzerɛ i tmeṭṭut Ḥewwa, turew-d Qayin. Wagi d aselmed n lekdeb, d aselmed n leḥram. Win ineṭḍen s aselmed am wagi, d aselmed n lekdeb. Ur iwufeq ara awal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi nniɣ-d, win ur yeqqaren ara Tira Iqedsen, iwɛer-as lḥal ad yissin tidet. U ma yella neqqar awal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi i d tidet. Imi n Sidi Ṛebbi d-yemmeslayen dagi Qayin, yenna-yas: "Anida-t gma-k Habil?" Ihi, Qayin akked Habil d atmaten, d dderya n yiwen n ubabat, d yiwet n tɛebbuḍt i ten-id-yesɛan. Ḥewwa i d-yesɛan Qayin akked Habil. Zzerɛ n wanwa-t? D zzerɛ n Adam. Adam i isersen zzerɛ di tmeṭṭut-is Ḥewwa, tesɛa-d Qayin, mbeɛd tesɛa-d Habil. Ad nɣer taseddart-agi di Laṣel n ddunit, ixef wis 4, taseddart tamenzut. Adam yeṭṭes netta d tmeṭṭut-is. Ḥewwa terfed s tadist, tesɛa-d Qayin, dɣa tenna: "Sɛiɣ-d argaz s Umeɣlal." Tesɛa-d daɣen gma-s Habil. Habil d ameksa n lmal amecṭuḥ, ma d Qayin ixeddem akal. Twalam? Taseddart-agi ad aɣ-tesselmad dakken Adem yessen tameṭṭut-is. Yessen tameṭṭut-is, meɛna-s yefka-yas zzerɛ i tmeṭṭut-is. Tameṭṭut-is terfed s tadist, akken i refdent s tadist ass-agi tlawin-nneɣ, 9 chur, umbeɛd turew-d mmi-s amenzu. Qayin ikemmel-d Habil. Sidi Ṛebbi s timmad-is i d-yennan i Qayin: "Anida-t gma-k Habil?" Ɣef wayagi nniɣ-d ay atmaten, nnbi-nni n Marikan i yesselmaden dakken cciṭan di leǧnan n Ɛidin i d-iɛeddan s wezrem, igen netta d tmeṭṭut Ḥewwa, tesɛa-d Qayin, wagi d aselmed n lekdeb. Ad ddmeɣ ccahed nniḍnin di Tira Iqedsen akken ad nwali tidet. Lecɣal n Ṛṛusul, ixef wis 17, Actes des Apôtres, chapitre 17, verset 26. Taseddart tis 26. Seg yiwen n wemdan yessufeɣ-d akk leǧnas, yerna iɛemmer yes-sen ddunit merra, iḥudd-asen lweqt, neɣ lewqat akked tlisa ideg ara zedɣen. Lecɣal n Ṛṛusul, ixef wis 17, taseddart tis 26. Seg yiwen n wemdan yessufeɣ-d akk leǧnas, yerna iɛemmer yes-sen ddunit merra, ihudd-asen neɣ iḥudd-asen lewqat akked tlisa ideg ara zedɣen. Taseddart-agi ak-teqqar dakken seg yiwen n wemdan, Adam, i d-ffɣen leǧnas merra n ddunit. D zzerɛ n Adem i yessers di tmeṭṭut Ḥewwa. Ḥewwa turew-d, dderya-ines fuktin, akkagi i d-usan leǧnas merra n ddunit. Lameɛna asmi d-yusa Qayin akked Habil ɣer ddunit, Qayin ur yetbiɛ ara aselmed n Yillu, ur yetbiɛ ara awal n Sidi Ṛebbi, ur yesmeḥsis ara i uselmed n Sidi Ṛebbi. Ay d-tiniḍ, anida i yettwaselmed Qayin? Qayen yusa-d Sidi Ṛebbi ar ɣur-s, yemmeslay yid-s. Ad nɛawed i tseddart-nni, axaṭer aql-aɣ deg yiwen n lweqt ad nehḍer. Tura ad tettum tura. Ad nɣer, ad nɛiwed Laṣel n ddunit, ixef wis 4, taseddart tis 6. Ameɣlal yenna i Qayin. Yusa-yas-d uciri i Qayin. Iɛeggen-as-d Sidi Ṛebbi Qayin. Illu Ameɣlal yusa-d yesseǧhed Qayin. Yusa-d ad d-issebgen, iprofitizi-yas-d i Qayin d acu i d-iteddun, ilaq ad iɛass iman-is. Yenna-yas, Ameɣlal yenna i Qayin, aql-i di Laṣel n ddunit, ixef wis 4, taseddart tis 6. Zuzret, laxaṭer ad d-yili nnfeɛ d ameqqran a tarwa, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ameɣlal yenna i Qayin, acuɣer akka i terfiḍ? Acuɣer akka yexṣer wudem-ik? Ma tweqmeḍ, ad tettwaqbaleḍ. Ma tesxeṣreḍ, atan ddnub yegguni tawwurt. Yebɣa ad yeḥkem deg-k. Lameɛna kečč ɣleb-it. Wagi d aciri i d-ifka Sidi Ṛebbi i Qayin, mmi-s n Adam, i wakken Qayin ad d-yerr s lexbar d akken ad yeddem timsal n Sidi Ṛebbi s tidet, ad yeddem timsal n Sidi Ṛebbi, ad yamen yes-sent. Lameɛna Qayin mačči d annect-nni i yexdem. D acu i yexdem Qayin? Qayin yehḍer i gma-s Habil mi llan di lexla. Yekker Qayin ɣer gma-s Habil dɣa yenɣa-t. Ad d-fkeɣ asteqsi i iqeddacen i d-yettmeḥsisen. D acu-ten lehḍur-agi i yenna Qayin i Habil? Point d'interrogation. Arut-iyi-d, arut-iyi-d akken a wen-d-fkeɣ ayen i d-ifka Sidi Ṛebbi. Qayin yehḍer i gma-s Habil, i gma-s Habil. Sidi Ṛebbi d-yennan ayagi, d-ibeggnen ayagi. U mazal iɛawed-it-id ahat xemsa neɣ setta iberdan ɣer zdat. Sidi Ṛebbi s timmad-is i d-yennan i Qayin anida-t gma-k Habil. Ihi Qayin netta d Habil d atmaten n yiwen n ubabat n tfekka, isem-is Adam. Qayin yehḍer i gma-s Habil mi llan di lexla, yekker Qayin ɣer gma-s Habil dɣa yenɣa-t. Ameɣlal yenna i Qayin: "Anda-t gma-k Habil?" Yerra-yas: "Ur ẓriɣ ara. Ɛni d nekk d aɛessas n gma?" Aṭas ay atmaten ass-agi sɛan ṛṛuḥ-agi n Qayin. Akin nekkini xḍiɣ, nekk ur ttɛassaɣ ara atmaten, tisetmatin, ur ttɛassaɣ ara tamezdayt nekkin. Ɛni nekk d aɛessas n gma? Ih! Ma yella telliḍ d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ad tiliḍ d aɛessas n gma-k. Gma-k di Lmasiḥ, ad tɛasseḍ di Lmasiḥ. Ad tɛasseḍ gma-k, ad tɛasseḍ weltma-k. Qayin netta i d amenzu i d-ilulen. Ad iɛass gma-s amecṭuḥ. Ma yessexṣar, ad t-id-iweqqem, ad t-id-iqeɛɛed. Ayen i yesselmed Sidi Ṛebbi i Qayin, ilaq ad talti Qayin yeddem-it s tidet. Ad s-yefk azal, ad s-yefk leqder i wawal n Sidi Ṛebbi. Ini-as: "Ɛni nekk d aɛessas n gma?" Aṭas i yellan ass-agi am Qayin. Aṭas i yezdeɣ deg-sen ṛṛuḥ ameɛfun, ṛṛuḥ n Qayin. Ugin ad ɛassen atmaten-nsen. Ah, maɛlic, pasteur-ihin akken yebɣu yexdem, atmaten-inna, tamezdayt-ihin, anef-asen, kul yiwen il est libre. Xaṭi. Wigad yettwaxdamen akka, wigi d wigad yezdeɣ ṛṛuḥ n Qayin. Ad nkemmel ar zdat. Ameɣlal yenna-yas: "D acu akka i txedmeḍ? Idammen n gma-k ad d-ttuɣun seg wakal. Ṣṣut-nsen yewweḍ-d ɣur-i. Tura tettwaneɛleḍ, tettwaneɛleḍ akter n lqaɛa-agi i yeldin imi-s, teswa idammen n gma-k i tessazzleḍ s ufus-ik." Qayin d Habil d arraw n yiwen n ubabat isem-is Adem. Ameɣlal ihḍer-d netta d Qayin. Laxaṭer Sidi Ṛebbi ur yezmir ad yeḥkem ɣef yiwen ma yella ur s-yehdir ara. Ma yella ulac lqanun, ma yella ur d-yemmeslay ara d'abord, ur tessineḍ ara tidet, aql-ak meɛdureḍ. Mais asmi ara k-d-immeslay Sidi Ṛebbi, yefka-yak-d tidet, dinna ad tuɣaleḍ ur meɛdureḍ ara, inebh-ik-id Sidi Ṛebbi ɣef wayen yellan d ṣṣwab. Hatah webrid n diri, hatah webrid lɛali. Abrid lɛali d win akken ad taɣeḍ akkenni, d win i d lebɣi n Yillu. Asmi d-yusa Sidi Ṛebbi yemmeslay-d i Qayin, iɛeggen-as-d Sidi Ṛebbi d akken yella ddnub yegguni tawwurt n Qayin, ddnub-igi isem-is la jalousie. Ddnub-igi isem-is tismin. Qayin yusem ɣef gma-s. Laxaṭer aytmaten bɣan ad ɛebden, Habil yefka asfel i Sidi Ṛebbi, Qayin daɣen, ula d netta, yebɣa ad yeɛbed Sidi Ṛebbi, yefka asfel. Leɛbada n Habil tettwaqbal, leɛbada n Qayin ur tettwaqbal ara. Aṛuḥ-nni n tismin iẓeyyer ul n Qayin. Sidi Ṛebbi yusa-d yenna-yas: "A Qayin, xaṭi, attention, atan ddnub yegguni tawwurt. Lameɛna keččini ḥkem fell-as." Ḥkem fell-as. S wacu ara yeḥkem fell-as? S wawal-igi d-immeslay akka Sidi Ṛebbi. D wagi d awal-igi s-d-ifka Sidi Ṛebbi i Qayin, i s ara yizmir Qayin ad yeɣleb aṛuḥ-igi ameɛfun. Laxaṭer Illu inebbeh-it-id, d ayen i d-yenna akkenni Sidi Ṛebbi, ilaq ad yeṭṭef deg-s Qayin, i wakken ad yeɣleb ddnub yeggunin tawwurt. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Qayin yekker ɣef gma-s, yenɣa-t. Qayin yekker ɣef gma-s, yenɣa-t. Yeǧǧa lebɣi n Yillu, yetbeɛ lebɣi n weɛdaw, lebɣi n ddnub. Ah, Seigneur Jésus. Yeǧǧa lebɣi n Sidi Ṛebbi, iruḥ yetbeɛ le contraire n wayen akken i d-yenna Sidi Ṛebbi. Lukan yesla, yeqbel, yenna-d amen i wayen akken i s-d-yenna Umeɣlal, atan ad yeɣleb ddnub, ad yettwaɛǧeb zdat n Sidi Ṛebbi. Ɣas akken ur d-yeqbil ara lxeḍra-ines, lfakya-ines i yefka d asfel, yuɣ awal i Sidi Ṛebbi, ad yettubarek, ad yettwaqbel. Lameɛna xaṭi, netta yekker ɣef gma-s, laxaṭer yezdeɣ-it yiwen n ṛṛuḥ ameɛfun, ṛṛuḥ-igi qqaren-as tismin. Aytmaten, iḥeckulen mačči tura di tmurt n Leqbayel i d-bdan. Iḥeckulen bdan-d si leǧnan n Ɛidin. Iḥeckulen d ayen ara tesxedmeḍ mgal imdanen i wakken ad sen-txedmeḍ ayen n diri. Ɣef wayagi awal n Sidi Ṛebbi yesǧehd-aneɣ ad d-nini kan seg imi-nneɣ ayen s ara yettubarek gma neɣ weltma neɣ win i d-isellen. Ḥewwa asmi truḥ tiwi-d aselmed, terra d lfeɛl aselmed n ṛṛuḥ ameɛfun i d-iɛeddan seg uzrem i wakken ad s-d-imeslay, awal-nni ixulef awal n Yillu. Tiwi-d iḥeckulen-nni, texdem-as-ten-id i Adem, tiwi-yas-ten-id yečča, lmut tekcem-d. Ayen akk yesɛa Adem iruḥ-as. Ayen akk yesɛa Adem iruḥ-as. Adem yellan yettubarek. Adem yellan d le président ameqqran amenzu i yessers Sidi Ṛebbi di lqaɛa. Amkan-nni amenzu i yefka Sidi Ṛebbi Adem, akk ayen i d-icarken Sidi Ṛebbi di tudert-is, fuktit, tɛemṛet, tettubarkem, tḥekmem, txedmem, ayen yakk iruḥ. Ayɣer? Laxaṭer yella ṛṛuḥ ameɛfun i d-iɛeddan si tmeṭṭut-agi mu qqaren Ḥewwa, tiwi-d aselmed ixulfen aselmed-nni d-yefka Sidi Ṛebbi i Adam. Tiwi-d aḥeckul i Adam, yečča-t. Asmi yečča Adam, aytmaten, aḥeckul mačči kan d aman-nni a wen-d-xedmen akkenni iseḥḥaren, a wen-d-xedmen taḥerzet, ad n-tesweḍ, neɣ ad tcucfeḍ yes-sen, neɣ ad k-d-ixdem lḥaǧa ad n-tɛellqeḍ, neɣ ad s-d-, mačči kan d annect-nni mu qqaren iḥeckulen. Yezmer yiwen ma yella ikerh-ik, ma yella iɣucc-ik, ad d-yas ad k-d-yefk walukan d lkas n waman, walukan d lḥaǧa ara teččeḍ, laxaṭer d ul i d-yettmuddun, ayen ara k-d-yefk akkenni, yezmer ad k-yenvoûter, yezmer ad k-yekkes akk ayen i k-d-yefka Sidi Ṛebbi. Mazal ad d-nmeslay ɣef ssḥur, ad d-nmeslay ɣef temsal-agi, laxaṭer yefka-yi-d Sidi Ṛebbi lmačča deg wayagi. A wen-d-mleɣ amek ara tmenɛem si temsal-agi. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ma yella ur tabonnim ara la chaîne Tamezgida TV, abonné. Iswi-nneɣ ad d-nselḥeq tidet i tarwa n Sidi Ṛebbi, anda ma llan di ddunit. Ḥrez tavidyut-agi, ma tesɛiḍ ara lweqt tura, ad tuɣaleḍ ad tt-twaliḍ sya ɣer zdat. Yiwen ma yella ikerh-ik, iɣucc-ik, d ul-is ara k-d-imudd. Wala ma yenawel-ak-d, wala ma yefka-yak-d akadu, wala ma yefka-yak-d les offrandes, wala ma yefka-yak-d lewɛadi, wala ma yefka-yak-d leɛcur. Ma yella ul-is ikerh-ik, yesɛa leḥwayeǧ timerɣanin, timerẓuga zdaxel n wul-is mgal-ik, lukan yettaf ad k-yekkes. Wala ma yefka-yak-d lḥaǧa-nni wakken ar ɣur-k as-tin, ah, waqila non, d nekkini i yesxeṣren, netta yesɛa ayen yelhan ar ɣur-i. Yezmer s wayen i k-d-yefka akkenni, ad k-yenvoûter, ad k-iger di temsal-nni n ṛṛuḥ, ṛṛuḥ-nni ameɛfun iqeddcen deg-s, ad yeqdec deg-k, ad k-yekkes akk ayen i tesɛiḍ. Akkagi i s-teḍra i Adam, akkagi i s-teḍra i Adam di leǧnan n Ɛidin. Tameṭṭut-is tiwi-yas-d iḥeckulen. Iḥeckulen d ayen akk ixulfen awal n Sidi Ṛebbi. Laxaṭer awal n Sidi Ṛebbi yettbarak, awal n Sidi Ṛebbi yesseḥlay, awal n Sidi Ṛebbi ad k-ibeddel ɣer s ayen yelhan, ad k-yewqem ayen yelhan. Ma yella d iḥeckulen, ad k-xedmen ayen n diri. Iḥeckulen ad d-yas mačči d ayen i tɛuddeḍ akken i d ayen lɛali. Ad k-tini yiwet, nekkini ur jwijeɣ ara. Umbeɛd ad s-tini, rju nekkini ad ruḥeɣ ad d-xedmeɣ aḥeckul i wakken ad jewjeɣ. Ur teẓri ara belli d iḥeckulen i tt-yeǧǧan ur tejwij ara, ad truḥ ad d-texdem aḥeckul nniḍen i wakken ad s-tini ad jewjeɣ. Aɛdaw ad s-d-iprezenti argaz, ad s-d-iselḥeq argaz, d ayen ara tɛic lemṛar ddunit-is meṛṛa. Ay atmaten, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Merci ma sœur. Merci mon frère. Donc, ay atmaten, twalam ṛṛuḥ-nni ameɛfun i d-yusan. Twalam leṛwaḥ imeɛfan i yebdan qeddcen zdaxel n leǧnan? Illu yemmeslay-d i wergaz, i Adam, le pasteur Adam. Adam yesselmed tameṭṭut-is Ḥewwa. Ḥewwa, yusa-d uselmad nniḍen, azrem. Yiwi-d lxilaf n wayen akken i d-yesselmed uqeddac Adam i tmeṭṭut-is. Adam tesla-yas mačči i wergaz-is, teǧǧa ayen i d-yenna lpastur Adam, truḥ tesla i umeksa nniḍen yellan d azrem, d aḥili. Twalam amek i d-yekcem ṛṛuḥ ameɛfun ɣer ligliz-igi n leǧnan n Ɛidin? Ayɣer leǧnan n Ɛidin d tamezgida? Ayɣer? Laxaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d di laṣel n ddunit, ad d-neddem taṣeddart-agi a tarwa. Laṣel n ddunit, ixef wis sin, taṣeddart tis 15. Ameɣlal Illu yeddem-d amdan-nni, yessers-it di leǧnan n Ɛidin i wakken ad t-yexdem yerna ad t-iɛass. Ad t-yexdem, meɛna-s leǧnan n Ɛidin d amkan n uxeddim, d amkan n leqdic. Ɣef wayagi leǧnan n Ɛidin nenna-d d tamezgida. Ar ɣur-s i yeddem Sidi Ṛebbi ameksa-igi imu qqaren Adam, afellaḥ-igi imu qqaren Adam, le pasteur Adam, yeddem-it Sidi Ṛebbi ɣer daxel, yiwi-t, iceggeɛ-it ɣer daxel n leǧnan, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yernu ad d-issiwel i wigaḍ nniḍnin, i wakken ad sen-isemmi Adam, ad sen-yefk l'identité. Llan di ddunit, yiwi-yas-ten-id Sidi Ṛebbi ɣer daxel n leǧnan, i wakken Adam, le pasteur Adam, ad sen-yefk ṭṭbiɛa tajdiṭ, ismawen. Twalam iɣersiwen-nni akk i d-yusan ɣer daxel n leǧnan, ɣer Adam, i wakken Sidi Ṛebbi ad iwali Adam, ad d-ikes Adam, ad iwali amek ara sen-yefk Adam ismawen i yiɣersiwen-agi. Adam yella d apasteur yesselmaden zdaxel n tmezgida-agi n leǧnan n Ɛidin, isemma i yiɣersiwen myal yiwen s ṣṣenf-nni-ines. Ay, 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 Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ, tanemmirt i Ṛṛuḥ Iqedsen. Ay ack-it Sidi Ṛebbi, ay atmaten, ma d-ittweḥḥi akka timsal, ifaz, ifaz nezzeh Sidi Ṛebbi. Ihi, tira-agi n laṣel n ddunit, ixef wis sin, taṣeddart tis 15, yenna-d dakken Illu yeddem-d Adem amdan-nni i d-yemsel, yiwi-t zdaxel n leǧnan i wakken ad yeqdec. Ihi, leǧnan d amkan n leqdic. Amkan n leqdic qqaren-as tamezgida. Tamezgida. L'église, anda i iqeddec Adam, le pasteur Adam. Adam, amdan amenzu, le pasteur amenzu i yessers Sidi Ṛebbi di lqaɛa, yettmeslay-as-d Sidi Ṛebbi, yerna yefka-yas-d tameṭṭut. S imeslayen nniḍnin, yefka-yas-d l'église. Yefka-yas-d agdud, i wakken Adem ad iberreḥ i wegdud-agi, i tmeṭṭut-agi, ayen akken i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Le pasteur Adem yeddem-d awal n Umeɣlal, awal n Sidi Ṛebbi, yessebgen-d i tmeṭṭut. D acu i d-yessebgen i tmeṭṭut? D acu i iǧuzen, d acu i iḥermen. Atah acu tzemreḍ ad teččeḍ, atah d acu interdit ad txedmeḍ. Voilà! Pasteur Adem yiwi-d aselmed sɣur Sidi Ṛebbi, atah d acu d-yenna Ssid-nneɣ Ameɣlal. Atah d acu nezmer ad nexdem, atah d acu interdit ad txedmeḍ. Laxaṭer ma yella yesselmed Adem tamezdayt, d lehna i yellan, d lbaraka i yellan, d asteɛfu i yellan, d leslak i yellan, lameɛna agdud-agi, Ḥewwa-igi, truḥ teldi imeẓẓaɣ-is. Imeẓẓaɣ, ay atmaten, wila d imeẓẓaɣ tetten. Akken imi itett lqut n tfekka, imeẓẓaɣ daɣen d imi i d-yefka Sidi Ṛebbi i wemdan i wakken ad yečč lqut. Lameɛna d acu n lqut? Lqut yellan d ameslay, d awal, d aselmed. Akken i tɛebbuṭ-ik yezmer ad teččeḍ lqut ara k-inefɛen, akken daɣen tzemreḍ ad teččeḍ lqut yesɛan ssem yezmer ad k-ineɣ, akken daɣen Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ-d imi-igi umi qqaren imeẓẓaɣ, i wakken s yes ara nessebleɛ awal, aselmed n ṣṣeḥ. Lameɛna mačči akk aselmed iṣeḥḥa. Yella uselmed iṣeḥḥan, d win akken i d-yefka Sidi Ṛebbi i lpastur Adam. Yella wayen iḥellen, yella wayen iḥermen, yella daɣen uselmed nniḍnin, lukan ad teččeḍ ad temmteḍ. Lukan ad teččeḍ, ad temsebḍuḍ kečč d Sidi Ṛebbi. Ur k-d-mazal ara ad tɛiceḍ yid-s. Sidi Ṛebbi, ma yella tebɣiḍ ad tɛedleḍ yid-s, nadi awal-is. Asmi ara tɛedleḍ kečč d wawal-is, ad tuɣaleḍ kečč d Sidi Ṛebbi di lehna. Lameɛna, asmi ara teǧǧeḍ ayen i d-yenna akken Sidi Ṛebbi, ad truḥeḍ ad teṭṭfeḍ abrid nniḍen, aql-ak di twaɣit, aql-ak di twaɣit. Ɣef wayagi Ḥewwa, asmi d-yusa upasteur nniḍen yellan d azrem, yiwi-d aselmed, yettak acbin ɣer winna n lpasteur Adam, ibeddel-as. Ibeddel-as i uselmed-nni. Mačči d ayen i d-yenna akken i lpasteur Adam sɣur Sidi Ṛebbi. Am winna yettak acbi ɣer winna, lameɛna imodifi, lameɛna ibeddel, tekcem deg-s taḥraymit. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi, asmi ara yettwali timsal-agi keččment-d ɣer tmezgida, Sidi Ṛebbi yusa-d, iɛeggen-d deg udlis-agi n Uweḥḥi ixef wis 2, taṣeddart tis 12, yettwali izerman-agi d-ikecmen di tlemmast n wegdud, yettwali iqeddacen-agi n lekdeb, izerman-agi n ṭṭlam, wigi i d-yettasen s tḥila, keččini ad n-twaliḍ ad k-yeɛǧeb, am akken i s-yeɛǧeb i Ḥewwa uzrem. Yefka-yas-d aselmed. Ṛṛuḥ-agi ameɛfun akken i yesselmed lekdeb i Ḥewwa, i tmeṭṭut-agi, i wegdud-agi umi qqaren Ḥewwa, akken i tesla i uselmed-nni n lekdeb, ikcem-itt yiwen n ṛṛuḥ ameɛfun i s-yeqqaren: "Tura a Ḥewwa, kemmini tzemreḍ ad teslemdeḍ. Tzemreḍ ad truḥeḍ, ad tmeslayeḍ i wergaz, ad teddmeḍ l'autorité fell-as, ad temmeslayeḍ ula i wergaz-nni zeɛma i d-yusan akken i kem-isselmed, ula d kemmini tzemreḍ ad truḥeḍ ad teslemdeḍ." Tagi d tameṭṭut tamenzut di l'église n Adam, di l'église n Sidi Ṛebbi, i ifetḥen imi-s i wakken ad tesselmed. Leɛmer t-id-immeslay, leɛmer t-id-isselmed Sidi Ṛebbi tameṭṭut-agi mu qqaren Ḥewwa. Sidi Ṛebbi yefka-d yiwen n l'ordre, ilaq l'ordre-agi, ula d Sidi Ṛebbi, au fur et à mesure di lewqat i d-iteddun di Tira Iqedsen, Sidi Ṛebbi yesselmed argaz, argaz yesselmed agdud, yesselmed tameṭṭut. Aṭas n lerwaḥ imeɛfan umi ara d-tekker tmes tura, ad d-ikker učanar-nni n tismin, n lkerh, ad aɣ-kerhen, zemren ad aɣ-d-regmen, zemren ad aɣ-kerhen, zemren ad d-rren. Lameɛna Ṛṛuḥ Iqedsen yettmeslay-d i wakken arraw n Sidi Ṛebbi ad d-nnejmaɛen. Ma d arraw n leḥram, arraw n Cciṭan, ad tebɛen aselmed i yizerman, wigi n Qayin, wigi n Balɛam, wigi n Kuri, akked wigi nniḍen mazal ad d-nmeslay, mazal lerwaḥ-agi meɛfan nɣelb-iten s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Tameṭṭut tamenzut i yebdan ad tettbeccir, i yebdan ad tesselmad, ur tt-isbedd ara Sidi Ṛebbi. Di lǧenna n Ɛiden, tamezdayt tamenzut, yiwen n wergaz i d-imeslay, isem-is Adam. Mi d-imeslay Sidi Ṛebbi, Adam iselmed-it, tameṭṭut mazal ur d-tban ara. L'église mazal ur tebdi ara. Adam iqeddec, yettnadi-d, yesma iɣersiwen, ixeddem leqdic-nni-ines di tmezgida. Alammi d lawan i d-manifesti tmeṭṭut. Tameṭṭut-agi yelḥeq-as uselmed-nni n Yillu s uqemmuc, s yimi n Pasteur Adam. Au lieu ad d-tini amen i uselmed-nni d-yenna Yillu i Adam, nettat ur tkunṭa wara. Non, ilaq ula d nekk ad iliɣ am Adam. Truḥ tesmeḥses i uzrem, Truḥ tsemḥes i ṛṛuḥ ameɛfun, i uselmad nniḍen i d-yusan, i wakken ad tt-iselmed lxilaf n wayen akken i d-iselmed Yillu i Adam. Tiwi-d aselmed, akken i s-d-immeslay weɛdaw upastur-agi nniḍen. Amin. Ferḥeɣ asmi ara d-teqqarem amin, ay atmaten. Lameɛna, kkset, kkset si les amis-nwen iqeddacen n lekdeb alamma tuben. Mḥut les faux pasteurs, les faux serviteurs si Facebook-nni-nwen, si les réseaux sociaux-nni-nwen. Ur ten-xeddmet ara d leḥbab alamma tuben. Kkset iqeddacen n ṭṭlam, ur leḥḥut ara yid-sen. Ur ten-ttɛawanet ara. Kkset-ten si la liste des amis-nni-nwen. Amen, ferḥeɣ ad d-tinim amen, d ayen yelhan. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-k, d ayen tferḥem imi teslam i tidet, lameɛna awi-d kan ad terrem ayagi d lfeɛl. Ur leḥḥut ara d izerman. Aṭas izerman llan d leḥbab-nwen di Facebook. Supprimit iqeddacen n lekdeb. Iqeddacen yellan f ṣṣifa n izerman. Ttasen-d i wakken ad wen-d-fken izerman, ad ken-ttɣurrun, ad wen-ttaken aselmed n lekdeb. Umbeɛd, aselmed-nni n lekdeb ara d-teṭṭfem akkenni, ad aɣ-tettqamarem s-yes. Akkagi i texdem Ḥewwa, tuɣal s ufus n wezrem d tapasturt, d taqeddact n wawal, mačči awal n Yillu. Awal yettak acbin ɣer winna n Yillu. Awal ixulfen winna n Yillu. Ɣef wayagi asmi d-iwi aselmed, tiwi-t-id ad s-tefk i Adem, ad s-teprici i Adem. Tiwi-t-id, tiwi-yas-d aselmed n lekdeb, tkellex-as i lpastur Adem. Tenvoûte-it, tefka-yas iḥeckulen. Ɣef wayagi i d-yenna gma-tneɣ Bulus, aniwa i ken-iseḥren? Imi teǧǧam aselmed n Linǧil n ṣṣeḥ, truḥem ɣer win n lekdeb. Anwa i ken-iseḥren akkagi? Mačči aḥeckul akkagi. Aselmed n lekdeb i d aḥeckul. Aselmed ixulfen aselmed-nni d-yefka Umeɣlal i Adem di ligliz n leǧnan n Ɛidin, di tmezdayt n leǧnan n Ɛidin. Voilà. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Tusa-d Ḥewwa, tewqem iḥeckulen, tiwi-d iḥeckulen, ansi d-kkan iḥeckulen? D azrem. Azrem i s-d-yefkan aselmed. Ad twalim s wacu kecmen iḥeckulen ɣer daxel, s wacu yekcem ṛṛuḥ ameɛfun ɣer daxel n Ḥewwa, s wacu yekcem ṛṛuḥ ameɛfun, yessexleḍ, yeddiṭerwi, yessexreb, yessedrem tudert n Adem, yekkes-as ama d ssɛaya, ama d tazmert, ama d l'autorité, iḍegger-as akk weɛdaw les avantages i s-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ɣas willa ma ihegga-k Sidi Ṛebbi ad tiliḍ d lprésident, laxaṭer iselmden n lekdeb, aytmaten, ad wen-d-iniɣ, aselmed n lekdeb i yesɛan tazmert ktar n uḥeckul-nni n twerqtin i ak-d-yefka akken i useḥḥar. Ad naweḍ, ad naweḍ ama d ɣur-s, ad d-nmeslay ɣef Balɛam, ad d-nmeslay ɣef Balaq, ad nwali iḥeckulen amek i ruḥen ad xedmen iḥeckulen i ugdud n Sidi Ṛebbi. Lameɛna Sidi Ṛebbi yessebgen-d kra n lumuṛ llant deg ugdud, impossible iḥeckulen-agi ad wten agdud. Impossible iḥeckulen ad wten agdud, laxaṭer agdud, asmi yeṭṭal Sidi Ṛebbi, iwala-d deg ugdud timsalin. Ɣef wayagi, xedmen-d iḥeckulen, xedmen-d iseflawen, ulac d acu ara ten-id-ileḥqen. Mazal ad d-naweḍ ɣer wayagi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ ad d-nettkemmil. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad d-nmeslay. Nniɣ-d aselmed n lekdeb, d aselmed ara k-yeǧǧen ad yesɛu, ad iseddrem tudert-ik. Ad k-yawi ssɛaya-inek, ad k-yawi lehna, ad k-yawi ahat même dderya-inek, ad k-yawi axeddim-ik, ad k-yawi lbarakat-inek. Ahat même Sidi Ṛebbi ihegga-k ad tiliḍ d agellid, keččini ad tuɣaleḍ d ulac. Ad k-ruḥent lbarakat, ad d-ikcem lehlak, ayen akk i yuɣen Adam d lemtel yelhan, ad t-id-nadder ass-agi, i wakken ad twalim d acu i yexdem ṛṛuḥ ameɛfun i d-yusan yesselmed Ḥewwa, i d-yiwin aselmed n lekdeb i Adam, yerra-t d lefɛal. Asmi teẓẓel Ḥewwa afus-is, teddem-d lfakya tečča, tiwi-yas i Adam, lmeɛna-ines terra lefɛal aselmed n weɛdaw, aselmed n wezrem, aselmed n ṛṛuḥ ameɛfun i s-d-imeslayen akkenni. Voilà! Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Win ifehmen ad d-yaru amin. Amen, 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 amen. Tiwi-yas-d i Adam, ula d netta yeṭṭef-d yečča. Wigi d iḥeckulen. Iḥeckulen d lqut i d-iruḥen s ufus n wezrem, i d-iruḥen s ufus n uselmed n lekdeb. Awal i d-yendeh wezrem, tameṭṭut-nni tella-yas d lḥila, d taqeddact i d-yiwin ameslay-nni ixulfen akken i win i d-yenna Sidi Ṛebbi, tiwi-t-id i Adam, tfeḍḍel. Ax, yečča, yečča kan, yenvoûté. Ad d-tiniḍ d lḥaǧa i iṣaren deg-s. Lxuf ikcem-it. Lḥaǧa tamenzut i s-yeḍran i Adam, tarewla. Yerwel, yebɛed wila ɣef Sidi Ṛebbi. Arǧu ad d-nɣer a tarwa. Akken ad neddukel, ad neddukel yiwet n tutlayt nekkni yid-wen, akken ad d-nefhem timsal-agi. Ad d-nezwar si tseddart tis 7. Laṣel n ddunit, ixef wis 3, taseddart tis 7. Ldint wallen-nsen i sin yid-sen, dɣa wwin-d s lexbar belli d iɛeryanen i llan. Di dqiqa-nni i yečča, i terra d lefɛal Ḥewwa akked Adem, d lefɛal ayen akken i d-iselmed ṛṛuḥ ameɛfun, imaren-nni ḥussen iman-nsen vidin, xlan. Ma tella tezmert truḥ, ma yella wedrim iruḥ, ma tella sselṭna truḥ, ma yella tezmert truḥ, ayen akk i d-yenna akken i Sidi Ṛebbi icar-it-id i Adem i wakken ad t-yebnu, i wakken ad yeɣleb, i wakken ad yesselṭen, di dqiqa-nni i ččan iḥeckulen, kulci iruḥ. Idrimen ruḥen, tazmert truḥ, axeddim iruḥ, sselṭna truḥ, wila d akal yeqqur ur d-yettarew ara, wila d akal yettwalɛen, ulac, tekkaw ddunit n Adem. D annect-agi ara yeḍrun asmi ara truḥeḍ ad txedmeḍ iḥeckulen, asmi ara tesleḍ aselmed n lekdeb. Aselmed n lekdeb d ayen i yeǧǧan akka timezdayin akk n tmurt qqurent. Ttwazedɣen watmaten tisetmatin d lerwaḥ imeɛfan ɣef ddemma n iselmeden n lekdeb. Ad d-nmeslay akka, ad d-nmeslay akka. Iḥeckulen n lqaɛa d wigad-nni n twerqtin, d wigad-nni n tsegnatin, d wigad-nni ara k-d-ɛellqen, d wigad-nni ara k-d-ḍeggren di tsumta, d wigad-nni ad d-rucen i teslit, d lemleḥ-nni ara k-d-ḍeqqren akkenni, d sskeṛ-nni ad d-alin di tvidyutin, ad k-d-qqaren les rituels, les rituels, les rituels. Tteffren akkenni isem-nni n iḥeckulen deffir n umeslay-nni rituel. Ad nexdem cwiṭ-nni, ad ttkellixen i watmaten tisetmatin iḍeɛfen. Ḥadret a tarwa. Amnet-iyi. Assen ara terrem d lefɛal ayen i d-qqaren akkenni lmuceɛwidin-nni n taddart-nwen, lmuceɛwidin-nni n l'internet, lmuceɛwidin-nni n Facebook, ass-nni swaswa ara teqqur tudert-ik. Ma yella winna yesselmed awal n lekdeb s tijehli, atan iqeddec i ṭṭlam, netta ur yeẓri wara, d tagelda n ṭṭlam ara k-yexlun. Ma yella netta yeẓra aselmed n lekdeb i iqeddec, yernu iqeddec i ṭṭlam, winna d netta ara k-yexlun. Ad d-yawi ssɛaya i netta, ma d tarwiḥt-ik icudd-itt ɣer tgelda n ṭṭlam. Acu as-yexdem uselmed n lekdeb i terwiḥt-ik? Ur tt-yeḥwaǧ ara. Yeḥwaǧ ddunit-ik. Ad k-yexlu. Amnet-iyi ay atmaten. Ad tmuddeḍ isem-ik, ad tmuddeḍ isem n yemma-k, isem imawlan-ik, ṛṛuḥ ameɛfun ad k-yexlu. Ad k-yesfeḍ. Ad k-yexlu yakk. kečč ur tettfaqeḍ ara. Akka i k-yeǧǧa ad iɛeddi lweqt, ẓran amek ara qedcen di tgelda n ṭṭlam. Ma yella d aqeddac n ṭṭlam n tmezdayt, ara k-islemden awal n lekdeb. Dɣa lecyux-nni n ṛṛuqya, wigad-nni akk, tbeɛ-iten akk deg yiwen akk, deg yiwet akk n tejmaɛt, mbeɛd ad d-nmeslay fell-asen. Ay atmaten, ur d-uliɣ ara ad mmeslayeɣ timsal-agi s tefkan-inu. Sidi Ṛebbi yefka-yi-d aweḥḥi. Yernu deg uweḥḥi yefka-yi-d s wacu ara huddeɣ snat n les boulettes. Les boulettes-agi ɣumment ɣef ssqef n yiwen uxxam, nnig uxxam-nni walaɣ lmeṣnuɛ d arbiɛi. Amzun d la couleur-agi n l'islam. Amzun d la couleur-agi kana i sexdamen, i yellan akka ɣef upaspuṛ. Walaɣ akkagi lḥaciya-nni akk tḍewwer-d ɣef uxxam-nni. Axxam-nni akk yettwaxdam akka s iwsawen s la couleur-agi tarbiɛit. Sennig n uxxam-agi yella lmeṣnuɛ. Yella lmeṣnuɛ di tlemmast n ssqef n uxxam-nni. Win neɣ tin izedɣen axxam-nni d tamɣart tameqqrant di leɛmer. Asmi uliɣ abrid-nni, Sidi Ṛebbi yenna-yi-d wali, nekkini muqleɣ, ur walaɣ ara. Ɛawdeɣ yenna-yi-d wali. Walaɣ snat n les boulettes, ay atmaten, am akken akkagi lesqent di lḥiḍ-nni. Qelɛeɣ-d snat n les boulettes, yiwet d tameqqrant, yiwet d tamecṭuḥt. Yefka-yi-d Sidi Ṛebbi s wacu ad ten-id-qelɛeɣ. Qelɛeɣ-d snat n les boulettes-agi. Yiwet, asmi tt-rẓiɣ, sudreɣ-tt-id ɣer lqaɛa. Rẓiɣ-tt, ldiɣ-tt akkagi ɣef sin ɣer daxel, walaɣ tiktabin n Leqran, islemden n ddyanat, kra wayen yellan d iḥeckulen, kra wayen yellan d nnecari, kra wayen yellan d aman n ṛṛuqya, kra wayen yellan akk d iḥeckulen, ɣer daxel-nni i ten-walaɣ. Tagi d la boulette tameqqrant i sdermeɣ, i huddeɣ. La boulette tis snat i d-qelɛeɣ, asmi tt-rẓiɣ, walaɣ ɣer daxel ccemma, ddexxan, la drogue, ẓẓeṭla, ayen akk yellan, ayen akk yellan d lmuxaddirat-agi akk s leɛyal-is. Tagi d tamecṭuḥt. Snat-igi qeddcent seddaw n uṛebbit-agi n umeṣnuɛ-agi, ce sont des idoles. D lerwaḥ imeɛfan i ten-issexdamen, i ten-issexdamen i wakken ad sdermen. I wakken ad sdermen myal tawacult, myal dderya n twaculin ad sdermen s iḥeckulen akked temsal-agi, ama d ccrab, ama d ddexxan, ama la drogue, ama d ẓṭul, akked wayen yellan di la famille-nsen. Voilà, ɣef wayagi ad d-ldiɣ snat n tacciwin ad d-iliɣ. Kra n watmaten yettxalaḍen snat n temsal-agi, ad ken-id-yehdu Rebbi, ṭṭfut-d asawaḍ yid-neɣ, arut-iyi-d di la chaîne neɣ di la page neɣ Facebook Emmanuel Meziane, ad wen-neẓẓal s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tefsim si leqyud-agi. Win i d-yusan s wul-is azedgan, yebɣa ad yeḥlu seg iḥeckulen, yebɣa ad yeḥlu si ccemma d ddexxan d leɛyal-is, ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella zeddigeḍ, tebɣiḍ d ṣṣeḥ ad tiliḍ d win ara yeǧǧen timsal-agi, Sidi Ṛebbi ad yeqdec yis-k. Ad k-ibarek Sidi Ṛebbi, ad k-d-iɛweḍ Sidi Ṛebbi ussan i k-iṛuḥen. Ṭṭef-d asawaḍ yid-neɣ, ad k-neẓẓal ad teḥluḍ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Twalam donc, ay atmaten, ṛṛuḥ ameɛfun iqedcen di l'église iwumi qqaren leǧnan n Ɛidin. Ɣef wayagi, ay atmaten, Sidi Ṛebbi ur yezmir ara ad yeǧǧ ass-agi tamezdayt, l'église, ad s-ḍrunt wayen i yeḍran akan di leǧnan n Ɛidin. Ɣas akken Sidi Ṛebbi iɛeggen-d, am akken i d-iɛeggen di leǧnan n Ɛidin, akken i d-iɛeggen deg udlis n Uweḥḥi. Ɣur-wat, ha-t-an, nniɣ-d, ɛeggneɣ-d, ur xeddmet ara, ur ttaǧǧat ara. Lameɛna timezdayin am akken ur cliɛen ara di lumuṛ-agi d-yefka Sidi Ṛebbi d lewṣayat. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-d amen, zuzret tavidyut-agi i wakken ad d-yili nnfeɛ d ameqqran. Ur d-walaɣ ara dagi asteqsi. Win yesɛan asteqsi yezmer ad d-yaru dagi asteqsi ɣef wayen akkagi i d-nettmeslay. Ɛebderreḥman, cukran xuya. I am from Algeria. Cukran xuya, marḥaban. Merci, wetmaten tisetmatin yellan. Rnu zuzret tavidyut-agi, ad d-yili nnfeɛ, nnfeɛ d ameqqran s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, twalam a tarwa, ṛṛuḥ-agi ameɛfun i d-yusan i wakken ad ikellex, yusa-d s uselmed n lekdeb. Ilaq ad neḥṣu ihi d akken aselmed n lekdeb d ayen i d-yusan si tgelda n ṭṭlam. Ayen yellan isem-is d aselmed n lekdeb, d aselmed n lerwaḥ imeɛfan. Ḥewwa asmi t-id-iwi, tuɣal terfed, teddem tazmert, tusa-d ad tuɣal d tapasturt. Ɣef wayagi, ay atmaten, i d-yenna gma-tneɣ Bulus. Ḥess-d mliḥ. Ḥess-d mliḥ, ad neẓẓeɛ iḥeckulen. Iḥeckulen i wen-slemden akkenni. Ad tettwalim tipasturin. Ah, tagi teččur d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ah, tapasturt-igi, tagi d taqeddact n Sidi Ṛebbi. Smaḥ-s-d ar dagi ad nekkes iḥeckulen-igi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mačči d nekk i d-yennan. Ma tebɣiḍ ad yi-tregmeḍ, ad tregmeḍ ula d gma Bulus. Ma tebɣiḍ ad tregmeḍ gma Bulus, ad tregmeḍ ula d Sidi Ṛebbi, laxaṭer Sidi Ṛebbi i d-yennan. Ad nruḥ ad nɣer tarwa. Tabrat tamenzut n Timutawus, ixef wis 2, taṣeddart tis 11. Asmi ara d-truḥeḍ ɣer dagi, ad d-temmeslayeḍ yid-neɣ, awi-d yid-k tira iqedsen. Ur d-ttawi ara aselmed n wezrem. Laxaṭer nekkni ad d-truḥeḍ ɣur-neɣ ad d-tawiḍ aselmed n wezrem, yella d acu ara nexdem. Xaṭer wala Adam, lukan yeṭṭif deg wawal n Sidi Ṛebbi, atalti ad yexdem ayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Lameɛna yeqbel aselmed izerman. Tabrat tamenzut n Timutawus, ixef wis 2, taṣeddart tis 11. Smaḥset-d, ayen yellan deg uweḥḥi, d ayen i d-ibeccer Bulus, d ayen i d-beccren ṛṛusul, d ayen i d-beccren lanbiya, d ayen i d-ibeccer Sidi Ṛebbi di leǧnan n Ɛidin, kif kif. Win ixulfen aselmed n tira iqedsen, seg uzrem i d-yiwi aselmed. Nekkni neẓra d acu ara nexdem. Tabrat tamenzut n Timutawus, ixef wis 2, taṣeddart tis 11. Ɣer-itt ma iɛǧeb-ak s l'espagnol. D yiwen n lmeɛna i tesɛa. Smaḥ-s-d ar dagi. Tameṭṭut ad tḥesses i uselmed di tsusmi akked ṭṭaɛa. Ur ttɛemmideɣ ara i tmeṭṭut ad tesselmed. Faṣila. Tagi d lqanun amenzu. Ur ttɛemmideɣ ara i tmeṭṭut ad tesselmed di tmezdayt. Di leǧnan n Ɛidin, di l'église n leǧnan n Ɛidin. Ur ɛemmdeɣ ara. Ur ttɛemmideɣ ara i tmeṭṭut ad tesselmed. Ansi d-yiwi Bulus ayagi? Tura ken-awiɣ anda i d-yeddem Bulus timsal-agi, bac ur treggmem ara Bulus. Ad d-tas ass-agi tmeṭṭut tesɛa iḥbiben, ad d-tas ass-agi tmeṭṭut mazal-itt txeddem leḥwayeǧ di ṭṭlam, mazal-itt tesmeḥsis i Ilisa akked Nancy Ɛagrem, mazal-itt tesmeḥsis i tuɣac n ddunit. Ad d-tas ad k-tini nekkini ad qedceɣ awal n Sidi Ṛebbi. Smaḥ-s-d ar dagi. Ad neẓẓeɛ iḥeckulen i d-teslam ɣer s izerman. Ur ttɛemmideɣ ara i tmeṭṭut ad tesselmed, faṣila. Neɣ ad teḥkem ɣef urgaz. Lameɛna ad tessusem. Lameɛna ad tessusem. Sani i iruḥ gma-tneɣ Bulus? Taṣeddart tis 12, tis 13. D Adem i d-yettwaxelqen d amezwaru. Mbeɛd d Ḥewwa. Adem ur yettwaɣur ara, lameɛna d tameṭṭut. Anta-tt tmeṭṭut i d-yettmeslay dagi? Ḥewwa. Bulus iruḥ alamma d armi d lsas. Ayɣer? Laxaṭer netta d amceggeɛ, d aḍar. D lsas n wexxam. Lsas n uxxam d wagi mu qqaren laṣel n ddunit. Ɣef wayagi, wala ma d-asen ɣer Yasuɛ Lmasiḥ ad s-d-fken isteqsiyen, Yasuɛ Lmasiḥ amzun d amceggeɛ, d l'apôtre, yella yettuɣal ɣer tazwara. Iqqar-as timsal ur llint ara akka di tazwara. Ilaq ad nuɣal ɣer tazwara akken ad nẓer wigi yebnan ass-a, ma yella d ṣṣeḥ akken yewqem i bnan, neɣ ad nseddrem, ad nebnu ɣef lsas n ṣṣeḥ. Ad nebnu ɣef lsas n ṣṣeḥ akken ad yeǧhid wexxam, mulac ad yebnu ɣas yecbeḥ ad d-yeɣli. Bravo Seigneur. Adem ur yettwaɣur ara, lameɛna tameṭṭut d nettat i yettwaɣuren dɣa tɛuṣa. Atah. Ur ẓriɣ ama d-twalim. Tabrat tamenzut n Timutawus, ixef wis 2, taṣeddart tis 11. Ur d-ttas ara i d-tawiḍ Joyce Meyer, i d-tawiḍ tihin flanta u flanta, tipasturin-agi tettwalim akkagi, les Jézabel. Axaṭer aytmaten, yerna imeslay-d Sidi Ṛebbi i tmezdayt, yenna-d win yesɛan imeẓẓaɣ ad isel d acu d-yeqqar Ṛṛuḥ Iqedsen i tmezdayin. Timezdayin umi d-yettmeslay i tmezdayin-is. Ha? Laxaṭer llant tmezdayin ass-agi n cciṭan. Tella dagi di Fransa l'église de Satan. Llant tmezdayin n yemdanen. Llant tmezdayin n lerwaḥ imeɛfan. Llant tmezdayin d leǧwameɛ n yinselmen, leǧwameɛ n ddin, n ddiyanat nniḍen. Lameɛna tamezdayt n ṣṣeḥ umi d-yettmeslay Sidi Yasuɛ Lmasiḥ, tamezdayt i d-ilulen seg-s. Tagi mu yettmeslay, as-yeqqar, ma yella tesɛiḍ ameẓẓuɣ, ḥess-d i wayen i d-yeqqar Ṛṛuḥ Iqedsen i tmezdayin. D acu d-yenna? Nneɣ a wladi. Ad nessufeɣ aḥeckul-nni s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Adlis Uweḥḥi, ixef wis 2, taṣeddart tis 20. Ad nruḥ ad nwali d acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan iḥeckulen-agi yettḍewwaren akka ass-agi di tmezdayin. Aweḥḥi, ixef wis 2, taṣeddart tis 20. Ad bduɣ si 18. Aru i lmelk n tmezdayt n Tiyatira, atan d acu i d-yeqqar Mmi-s n Yillu, win yesɛan allen am uḥeǧǧaǧu n tmes, iḍarren yecban nnḥas yeṣfan. Ad t-id-nessefhem mi ara d-nelḥu, ad d-nmeslay akk ɣef tmezdayin-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Win yesɛan iḥeǧǧaǧu n tmes, laxaṭer tellement yezɛef, tellement yennervi, tellement yiwi-d yiwet n la colère tameqqrant ɣef wayen iḍerrun akka di tmezdayin, yettwali-d ayen yelhan di tmezdayin-is. Yenna-d, ih, ayagi yelha, ayagi yelha, lameɛna ayen i ttwaliɣ akkagi d ayen ara d-awin ssxeṭ, zzɛaf-nni-inu, urrif-nni-inu ɣef tmezdayin. D acu d-yenna Sidi Ṛebbi? Yasuɛ Lmasiḥ di tseddarin-agi. Ssneɣ lecɣal-ik, leḥmala-k, liman-ik, leqdic-ik akk, leqdic-ik akked tuṭṭfa i teṭṭfeḍ, lecɣal-ik ineggura ugaren imezwura. Lameɛna, atan d acu i k-d-ssukkseɣ. Teǧǧiḍ tameṭṭut Izabel i iḥesben iman-is d tanbit, yeɛni d taqeddact. D acu texdem tagi? Teǧǧiḍ-tt tesselmad yerna tettɣerriq iqeddacen-iw i wakken ad xedmen lɛar yerna ad tetten aksum yettunefken i lmeṣnuɛat. Sidi Ṛebbi ad ibarek awal-is s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Fkiɣ-as lweqt i wakken ad tub, lameɛna ur tebɣi ara ad tub si lɛar-is. Aql-i ad d-ḍeggreɣ s ameṭreḥ n ccedda tarẓagant, ad tt-ḍeggreɣ ɣer s ameṭreḥ n ccedda tarẓagant, s nettat, s wid i izennun yid-s. Asmi ara tselleḍ di tmezdayt i tpasturt ara k-d-iqeddcen awal, Sidi Ṛebbi ur tt-isbedded ara. Tameṭṭut ur tt-isbedded ara Sidi Ṛebbi di tmezdayt, i wakken ad teqdec awal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yefka-t-id kan i wergaz, i Adam. Ad nessufeɣ iḥeckulen, ayen i wen-slemden iqeddacen n ṭṭlam, ad ten-nsebṭel s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad wen-d-nini tidet. Mačči d aḥqar i neḥqer tameṭṭut. Ula d irgazen, wigad ur yefki wara Sidi Ṛebbi leqdic, le ministère de la parole, ur zmiren ara ad d-alin ɣer s akersi n tmezdayt i wakken ad slemden agdud n Sidi Ṛebbi. Qqim tranquille. Ass-agi asmi ara nesmeḥsis i yiqeddacen i d-yettasen ad qedcen awal, d iɛiqren, ulac d acu ara d-fken i wegdud. D lemsasa i smususen ɣef tmezgida n Yillu, ɣef tmezgida n Sidi Ṛebbi, ɣef tmezgida n Lmasiḥ. Jizabel. Ur ttɛemmideɣ ara, k-iqqar ayen i sɛiɣ ad k-lummeɣ fell-as, teǧǧiḍ tameṭṭut Izabel tesselmad. Mačči kan tesselmad, yerna tettɣerriq iqeddacen-iw. Yernu tettdemmir-iten ad ččen aksum yettunefken i lmeṣnuɛat. Twalam a tarwa? Izabel. Yasuɛ Lmasiḥ i d-yusan s allen-is am uḥeǧǧaǧu n tmest si zzɛaf, inekkaṛ ɣef tmezdayt-igi, ayen akka i ixeddmen, ttaǧǧan tameṭṭut ad tesselmed awal n Sidi Ṛebbi di tmezdayt. Ur d-ittunefk ara i tmeṭṭut di tmezdayt n Lmasiḥ ad tesselmed awal n Sidi Ṛebbi. Wigad ixeddmen ayagi, ruḥ ad teɣrem Aweḥḥi ixef wis sin. Teɛna-ken tmezdayt-igi n Tiyatira. Les églises ad d-tafeḍ tameṭṭut, d nettat ara iqeddcen awal n Sidi Ṛebbi. Tagi d tamezdayt n Tiyatira, umi d-yettmeslay Lmasiḥ, allen-is am uḥeǧǧaǧu n tmest, si zzɛaf. D Ṛṛuḥ Iqedsen i yi-d-iceggɛen ad d-mmeslayeɣ i tmezdayin. Mazal ad d-mmeslayeɣ arma ffɣen-d akk warraw n Sidi Ṛebbi si ṭṭlam, seg iḥeckulen, ad s-nefsi ad d-ruḥen ɣer tidet. Tameṭṭut tezmer ad tesselmed di berra ayen i tt-iselmed uqeddac n Sidi Ṛebbi. Ad nuɣal ɣer leǧnan n Ɛiden. Adam yesselmed tameṭṭut-is Ḥewwa. Yesselmed-itt ayen i d-yenna Sidi Ṛebbi di Laṣel n ddunit, ixef wis sin, taṣeddart tis 16 akked tis 17. Ha-t-an wayen i ilaq ad nečč, ha-t-an wayen i ilaq ur ntett ara, ha-t-an wayen i ilaq ad nexdem, ayen i ilaq ur nxeddem ara. Tameṭṭut, asmi d-tesla i lpastur Adam, yella wi d-yusan ar ɣur-s, yebɣa ad yelmed neɣ yefka-yas-d asteqsi, neɣ ad temmeslay, ad d-teddem kan ayen i tt-iselmed uqeddac n Sidi Ṛebbi, ad s-tini, aqeddac n Sidi Ṛebbi, imi d-yehder Sidi Ṛebbi, yesselmed-iyi tidet. Ata d acu i yi-yesselmed Sidi Ṛebbi. Wagi ad tqedceḍ. Akkagi ad txedmeḍ a weltma, a yelli-s n leḥlal, a yelli-s n Sidi Ṛebbi. Asmi ara tlemdeḍ akkagi awal n tidet, ma yella win neɣ tin i kem-id-isteqsan ɣef wayen yeɛnan tamsalt-igi, ini-as aqeddac n Sidi Ṛebbi yesselmed-iyi tidet i d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is. Hatah d acu i yi-yesselmed. Voilà. Di tmezdayt, yiwen ur yezmir ad yeṭṭef amkan ad d-ibeccer awal n Sidi Ṛebbi, ma yella mačči d win yellan d aselmad n ṣṣeḥ n wawal. Win i ɣef tres dhan ifazen. Ar daxel yeččur d zzit, ɣer usawen irucc s zzit n Ṛṛuḥ Iqedsen, mačči zzit uzemmur. Nniɣ-d yesɛa dhana n Ṛṛuḥ Iqedsen i wakken ad yerfed leqdic n Sidi Ṛebbi akken i t-id-yefka Sidi Ṛebbi i Adam. Yessers-it, yenna-yas: "Qdec, atan leqdic-ik. Ad tɛasseḍ, ad tneqceḍ, ad tɛasseḍ. Ad tneqceḍ d wagi d aselmed ara teslemdeḍ, ad tɛasseḍ i wakken ur d-yettas ara uselmed aberrani." Ɣef wayagi Yasuɛ Lmasiḥ yellan d Adam aneggaru, Netta umi d-ttunefk leǧnan n ṣṣeḥ yellan ass-agi d tamezgida, deg-neɣ i yenqec Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, isselmed-aneɣ awal n ṣṣeḥ, yerna iɛuss tamezdayt-nni-ines seg wayen akk yellan d aselmed n lekdeb, seg wayen akk yellan d izerman ibelḥkec i d-yettasen ɣer tmezdayt, i wakken ad d-awin aselmed aɣurru. Voilà. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ayen yeḍran di leǧnan n Ɛidin, yella-yaneɣ-d d lemɛegna, d lemtel i wakken ad nẓer ass-agi di leǧnan i mu qqaren tamezdayt, anda i yella lpastur Adam Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i d ameksa n ṣṣeḥ, i d aɣ-d-iberrḥen awal seg igenwan, ayen yellan d tidet. Imi netta ilaq ad iruḥ, yeǧǧa-d netta s timmad-is ṛṛusul yellan d iqeddacen, berrḥen-aɣ-d awal yessen iqeddacen-igi kan, yella gma-tneɣ Bulus i d-yiwin aselmed am netta am atmaten-is, i wakken ad aɣ-d-inin tamezdayt-igi i nella akka n leǧnan n Ɛidin, ad nẓer d anda i ilaq ad nečč aselmed, anda ur d-ntett ara, ayen i ilaqen ad t-nerr d lefɛal, ayen ur nettarra ara d lefɛal, laxaṭer winna d iḥeckulen, laxaṭer winna d aselmed n izerman. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Mazal ad d-nuɣal ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan timsal-agi. Nebda-d deg Uweḥḥi ixef wis 2, taṣeddart tis 12 alma d tis 17, anda i nwala Balɛam, ɣas akken d aqeddac i yella, d nnbi, asmi ara yemmuqel ad issers allen-is ɣer lqaɛa, yenna-yas, d win yettwalin aweḥḥi n win ɛlayen. Sidi Ṛebbi ad s-d-isken akk, ad iwali akk kulci, ad iwali akk timsal. Lameɛna idrimen, ccehwa, aɣurru n ddunit, yeppusi-t ad iruḥ ad ixdem ticerket i wegdud n Sidi Ṛebbi. Ɣef ddemma n wayagi i d-nekker nekni, iqeddacen imeɛzuzen, iqeddacen imqeddsen n Lmasiḥ, i d aɣ-isbedd Ṛṛuḥ Iqedsen d iɛessasen n tmezdayt. Wila ma yella telliḍ di tmurt, wila ma yella tamezdayt-nni d kečč i tt-isbeddden. Nekni ad nberreḥ, ma yella nesla-d d akken keččini ara tegganeḍ, keččini d tlawin n tmezdayt-nni, keččini ad teffɣeḍ d tyessetmatin n tmezdayt-nni, ad tettawiḍ akka d wakka. Ma yella nesla lexbar d akken keččini d lpastur zzani, keččini ad txeṭbeḍ, tettaǧǧaḍ tiqcicin. Ma yella nufa-d lexbar d akken ad tesselmadeḍ aselmed n lekdeb, amnet-iyi ad d-tafem gma-twen Emmanuel. Ma yella ur d-uliɣ ara nekkini, akken ad d-nadiɣ fell-ak. Ma yella tesɛiḍ zzher, ma yella tḥemmleḍ ayen yelhan i yiman-ik, ad yi-d-twaǧbeḍ, ad nemmeslay, ad k-id-awiɣ ɣer abrid n Sidi Ṛebbi, s sshala, s ṭṭmana, s leḥnana. Ma yella tugiḍ, nekkini ilaq ad suɣeɣ i wakken tarwa, yessi-s n leḥlal, ad rewlen, ad rewlen si lɛecc-nni-inek, laxaṭer d lɛecc n izerman, mačči d lɛecc n Ṛṛuḥ Iqedsen. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ameslay-agi ad k-yili d tazmert, ad m-yili d tazmert, i wakken ad teẓɛeḍ, ad tqecɛeḍ zdat-k kra win yellan d azrem, kra win yellan d aselmed, d aselmad n lekdeb, s yisem n Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ. Ad teṭṭef tazmert seg wayen i tesliḍ akka, s yisem n Ṛebbi Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-smektaɣ d akken nesɛa anejmuɛ n myal ass ɣef 8 ssaɛa n Fransa, di ttawil umi qqaren Free Conference Call, identifiant Tamezgida TV d amecṭuḥ yenṭeḍ. Télécharger-d di la chaîne n Tmezgida TV tadwilt umi nsemma Rnu-d ɣur-neɣ, din ad twaliḍ amek ara d-tessersuḍ ttawil-agi, amek ara d-ternuḍ ar ɣur-neɣ. Win yesɛan asteqsi yezmer ad aɣ-d-yaru. Win yesɛan Ṛṛuḥ Iqedsen neɣ d nnbi, ad yefhem, ad iẓer dakken ayen i s-d-neqqar akkagi d lameṛ n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i tmezdayt n lehna, i tmezdayt n Sidi Ṛebbi n ṣṣeḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ akka i d-nberreḥ awal. Lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili yid-wen, lferḥ n Sidi Ṛebbi ad ken-yennal, s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Kkset si la liste des amis-nwen iqeddacen n lekdeb, iqeddacen n ṭṭlam, kkset iseḥḥaren, iḥeckulen, izerman-nni, alamma lemden awal n Sidi Ṛebbi s tidet, ama bedden d iqeddacen n ṣṣeḥ, imir-nni ajouter-iten-id, yezmer ad tlemdeḍ ar ɣur-sen awal n Sidi Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Voilà, que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Shalom à tous.